Таштып аймааның Тылаҷах аалы 40 чылҷа чіт парған аалларның санына кірче. Че 5 чыл мының алнында Тылаҷахта Илбек Адалығ чааның араласчыларына хумартхы тас турғызылып, ағаа ікінҷі тыныс пирген. Иди Аң Чул аал чӧбіндегі чуртағҷылар пеер чыл сай киліп, хумартхы тасты паза аның ибіркі чирлерін иргі оттаң арығлап салчалар. Піс чылдаң сай пеер киліп, памятниктер убирать итчебіс мында и Тамалыхта ардапчабыс. Как бы, чтоб палалар пілгеннер. Ханҷа кіжі парыбысхан, мин пілбинчем, но мында в основном чуртааннар Шулбаевтар и Литовецтер. Но Шулбаевтар хобый род адалча. Чааҷыларға чарылған хумартхы тас аалны ікі чарча. Тастал парған тураларның сиденнерін кӧрзең, Тылаҷах уғаа улуғ аал полтыр. Аның тӧстелгені 1800 чылға килісче. Совет тузында мындағы чуртағҷыларны Мадыр, Таштып паза Аң Чул аалларынзар кӧзірібіскеннер. Че мындағы чуртағҷы Александр Петрович Шулбаев тынағға сых парып, тӧреен-ӧскен чирінде пос хонин тӧстеп, аалны хатабох айландырып аларға кӱстенген. Пос ахчазын чыып, Тылаҷахта Илбек Адалығ чааға парған чир-суғҷыларына хумартхы тас турғызар тоғыс апарған. Пістің «Хазна» телерадиокомпаниязы пу киректе ағаа ӧткін полысхан. Иди 2014 чылда аалдағы школа турған орында хумартхы тас турыбысхан. Позы Александр Петрович 4 чыл мының алнында чуртастаң парыбысхан. Че аның чир-суғҷылары пу чахсы киректі постың холына алып алғаннар. Олар хонҷых Тамалых аалында сах андағох хумартхы тас турғыс салғаннар. Пу ідӧк чіт парған ааллар санына кірче. Піс Чоғархы Таштып аалдаң килгебіс памятник арығлирға. Піс 10 класста ӱгренчебіс. Сигіс кізі килген. Тылаҷах аалының ханнығ чааға 348 кізі хабылған, изен-хазых 80 кізі айланған. Сах андағ кирек Аң Чул аал чӧбіндегі прай даа аалларда саналча. Аннаңар чир-суғ ӱчӱн чуртастарын пир салған чааҷыларны паза тылда тоғынғаннарны ундубас ӱчӱн мындағ чӧрімнерге удаа ӱгренҷілерні тартчалар. Чииттер мадыр ӱбекелерін пілзелер, ааллар даа чітпестер, кізілер дее ундулбастар.